Shalom anak-anak yang dikasih Tuhan. Pada hari ini sekali lagi kita akan beribadah online. Jadi sebelum kita memulakan ibadah kita pada hari ini, marilah kita berdoa bersama-sama. Tuhan Bapa kami yang di surga, pada hari ini sekali lagi kami akan memuji dan memuliakan nama-Mu di dalam ibadah kami pada hari ini. Jadi kami juga ingin berterima kasih karena Engkau telah menyertai kehidupan kami dan telah memberikan kami kesehatan yang baik sepanjang kehidupan kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Baiklah, mari kita berdoa untuk persembahan yang telah kita berikan sebentar tadi. Tuhan, sebentar tadi kami telah memberikan persembahan sebagai tanda ucap syukur kami kepadamu. Tuhan, kami mohon agar Engkau ajarlah kami agar bukan hanya uang yang kami persembahkan kepadamu, melainkan hati dan kemuliaan kami kepadamu. Tuhan, berkatilah persembahan yang kami telah berikan sebentar tadi kepadamu. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Aku yang belakang. Hallelujah.
pada hari ini kita akan mendengarkan sebuah cerita Alkitab. Tetapi sebelum kita mendengarkan cerita tersebut, marilah kita berdoa bersama-sama. Tuhan Bapa kami yang di surga, pada hari ini sekali lagi kami akan mendengarkan sebuah firman Tuhan di dalam ibadah kami pada hari ini. Tuhan, kami mohon agar kami dapat memahami dan mempelajari firman Tuhan yang disampaikan pada hari ini dengan baik, agar firman Tuhan tersebut dapat dijadikan panduan di dalam kehidupan kami sehari-harian. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa, amin. Baiklah, mari kita dengarkan cerita Alkitab pada hari ini, yaitu yang bertajuk Seorang Penabur. Awal pagi, seorang petani turun ke ladangnya. Hari ini ada hari yang baik untuk menabur. Setibanya dia di ladang, dia menggenggam benih dan mula menabur di atas serata tanahnya. Dia melakukan dengan berulang-ulang walaupun dia seorang petani yang mahir. Namun, ada benih yang jatuh di atas jalan. Petani itu berjalan di seluruh kawasan ladangnya dan menabur sehingga keseluruhan tanahnya telah ditabur dengan benih. Akhirnya, kerjanya pun selesai. Dia menarik nafas lega dan duduk di pinggir ladangnya untuk berehat. Tidak lama kemudian, dia melihat burung-burung terbang di sebelah ujung ladang. Apakah yang burung itu cari? Mereka mencari benih yang tertabur di jalan ditutupi oleh tanah. Burung-burung itu mematuk benih itu satu persatu. Tetapi petani itu tidak mempedulikannya karena benih lain yang dia telah tabur telah ditutupi oleh tanah. Dia pasti burung-burung itu tidak dapat mengutipnya. Hari berganti hari, minggu berganti minggu. Petani itu menjaga benih yang ditaburnya dan melihat mula tumbuh. Ladangnya bertukar menjadi lapangan warna hijau yang indah. Dia melihat ada tanamannya yang tumbuh lebih cepat daripada yang lain. Pucuk mereka lebih tinggi daripada yang lain. Adakah petani itu gembira melihat perkara tersebut? Tidak. Dia tahu bahwa gandum itu tumbuh di tanah yang berbatu. Akar gandum tidak dapat tumbuh dalam sebab itu mereka kelihatan tumbuh dengan lebih cepat. Namun, keesokan paginya, apabila matahari memancar, gandum menjadi layu. Akarnya tidak kuat, sayang sekali. Kemudian, petani memeriksa ladangnya sekali lagi. Dia memperhatikan pertumbuhan ladangnya. Tiba-tiba, dia melihat tumbuhan lain yang tumbuh bersama gandumnya. Pada mulanya, semak duri itu tidak kelihatan, tetapi sekarang telah tumbuh lebih tinggi daripada gandum. Semak duri itu menghimpit gandum sehingga gandum menjadi layu dan mati. Sudah terlambat untuk mengeluarkan duri itu. Duri dan gandum sudah tumbuh berselirat, dan jika dicabut, kedua-duanya akan tercabut bersama. Tidak ada harapan lagi untuk gandum itu bertumbuh. Sayang sekali. Tetapi petani itu memperhatikan masih banyak lagi gandum yang tumbuh di tanah yang baik. Ada harapan untuk mendapatkan hasil yang banyak bila musim penuaian nanti. Akhirnya, tibalah musim menuai. Ladang petani itu sudah pun menguning. Dia kembali ke ladangnya bersama beberapa orang pembantu untuk menuai gandum. Dia sangat gembira melihat hasil tuaiannya. Tidak semua tangkai menghasilkan buah gandum yang sama banyak. Ada yang menghasilkan 60 biji, ada yang menghasilkan 100 biji. Itulah perumpamaan yang Yesus ceritakan. Orang yang mendengar mula bergerak pulang. Mereka tidak banyak cakap, tetapi memikirkan maksud perumpamaan itu. Seorang daripada mereka bertanya, "Guru, apakah maksud cerita tadi?" Yesus menjelaskan, penabur yang menaburkan benih itu adalah orang yang menyampaikan firman Tuhan. Benih pula adalah firman Tuhan yang diajarkan kepada ramai orang. Ada orang yang benar mendengarkan firman Tuhan dan cerita Alkitab, tetapi tidak membukakan hatinya untuk memahami lebih dalam. Hati mereka adalah seperti jalan yang keras. Iblis datang mengambil firman Tuhan daripada hati mereka yang keras supaya
mereka lupa akan semua yang telah didengar. Itulah benih yang jatuh di atas jalan. Ada pula yang benar mendengarkan firman Tuhan dengan gembira dan bersedia untuk mentaatinya, tetapi orang lain mentertawakan mereka karena kepercayaan mereka. Akhirnya mereka mengubah pikiran mereka dan tidak mahu mempedulikan firman yang telah mereka dengar. Mereka hilang harapan dan sukacita seperti anak benih gandum yang layu di bawah panahan terik matahari. Mereka lupa untuk memanggil Tuhan untuk menolong mereka. Mereka tidak berpegang kepada janji Tuhan dengan sabar. Itulah benih yang jatuh di atas tanah yang berbatu. Ada juga yang datang untuk mendengarkan firman Tuhan, tetapi hati mereka penuh dengan pikiran lain. Oleh itu, mereka tidak dapat memberikan perhatian penuh kepada apa yang mereka miliki. Yang lain pula risau mengenai makanan dan minuman karena gaji mereka kecil. Keinginan dan kerisauan ini adalah seperti semak duri yang mencekik firman Tuhan dalam hati mereka. Inilah maksudnya biji gandum tumbuh di tengah-tengah semak duri. Tetapi ada yang mendengarkan firman Tuhan dalam hati yang seperti tanah yang subur, tidak berbatu dan bersemak duri. Firman Tuhan jatuh ke dalam hati mereka dan tumbuh dengan baik, berakar dan membuahkan sikap baharu seperti kasih, sukacita dan kebaikan. Orang yang benar mendengarkan firman Tuhan dan melakukan adalah seperti gandum yang jatuh di tanah yang subur. Dalam firman Tuhan yang kita telah dengarkan sebentar tadi, kita dapat mempelajari bahwa kita boleh mendengar firman Tuhan dengan sikap hati yang berbeza. Seterusnya, menginginkan hati yang mahu mendengarkan firman Tuhan juga dapat kita pupuk dalam diri masing-masing selepas mendengarkan firman Tuhan tadi. Akhir sekali, kita juga dapat mempelajari bahwa kita sepatutnya berhenti daripada mengganggu anak-anak lain ataupun orang lain yang ingin mendengarkan firman Tuhan. Marilah kita berdoa bersama-sama untuk firman Tuhan yang kita dengarkan sebentar tadi. Tuhan Bapa kami yang di surga, sebentar tadi kami telah mendengarkan sebuah firman yang Engkau telah berikan kepada kami. Kami telah mempelajari banyak perkara yang baik pada hari ini, yaitu kami seharusnya mendengarkan firman yang Engkau sampaikan kepada kami dengan hati yang terbuka dan ikhlas, dan juga agar kehidupan kami lebih diberkati dan firman yang kami pelajari tersebut dapat dijadikan panduan di dalam kehidupan kami. Kami mohon agar apa yang kami pelajari pada hari ini dapat kami ingati selama-lamanya dan dapat kami jadikan panduan dalam kehidupan kami agar kami dapat menjadi orang yang lebih baik dan taat kepada Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin.
Saya akan bacakan firman Tuhan yang diambil daripada Mazmur 119 ayat 11. Firman-Mu telah kusimpan baik-baik dalam hatiku, supaya aku tidak berdosa terhadap-Mu. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, Kau tebus diriku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya, Yesus kekasihku. Hai anak-anak, kebaktian kita sudah selesai. Oleh itu, mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan atas penyertaan-Mu sepanjang kebaktian kami pada hari ini. Anugerah Tuhan Yesus dan kasih Bapa dan Roh Kudus menyertai kita semua. Amin.